Ok, kal gukna en ni na. Tua hih dinmun khat pana a sangzaw dinmun i tun theih ding a zong pen gelkhol ding, vaihawm khol ngiat ding. Gentehna in ah, pawlkhat ten ah nasep khat deih ci-in ah, tua nasep khat a deih bek tawh a ngah ciangah a lungkim a, a maban ding khat a gel kei a leh pen ama lam pan hanciamna hong tung nawn lo in ah, Mangpau le comfort zone cih khat a mang pai ta hi ve. Tua pan a khantoh nam nawn lo. A hiang a nasep bel pongman hong semsem in ah, ama dia pen a khangto hi nawn lo ahi ve. A theihsa teng le a siamsa teng semsem hi lel ahih ciangah maw, cih dan khat. Tua ahih ciangah tun gentehna in ah mawtaw khat deih na cih leh pen tua mawtaw a ding a kihanciam ahi ve. Tua mawtaw khat na ngah phet leh a kik ah mawtaw dang khat maw, ahih kei leh a thak laih ding maw, ahih kei leh Yangon, Mandalay, ahih kei leh mun dang khua dang khat ah inn le lo neih ding a maw, cih dan tua dan a, a dawl a dawl a mate hanciam toh kul. Tua hi leh pen mihing pen kisia lo tuam ci ni. Bang hiam cih leh amah i ngimna khat i tun ciang pen ei pen a zo, a gualzo dan a kineih in ah, kihanciam nawn lo ei ciah i hun awng pen hong tam thei maw. Tua pana pen kisia thei, siatna lam kineh thei. Tua hun sungah pen a thupi mahmah i gelkholh dingah pen i hun maw, hi na, nisim a koici kalsuan ding. Tua ciangah i cim mahmah hun ciangah koici bangah i hun pen zang ding. Ahih kei leh i lungkiat hun ciang koici bangah zang ding. Tua pen hih hun gel theihna pen thupi mahmah. Bang ci leh hih hun i gel theih loh tak ciangah pen bel mihingte pen i siat, i kisiat nadingah kisia, kisia cip, khantoh nading lamah kikhangto thei nawn lo cih khat hong om ahi ve. Tua dan mah a zong pen i nopsak hun zong pen ah koici bangah i hun zang ding cih zong pen thupi mahmah. Tua ciah hih koici kalsuan kipat ding cih a khupna in ah maw, Abraham in pen tua i gen kal guk teng pen a sem ngiat ahi ve. Hi na, a kal khatna pen bang hiam cih, lunggulh taktakna nei. Abraham in lunggulh taktak Pasian ii a kamciamna gam, ahih kei leh a kamciam thupha deih ahi mawk ahih ciangah pen, amah pen a pa pen Nandwin sungah, kumpi inn sungah zalian khat ahi ve. Hau mahmah in ah, tua nopsakna teng nusia a, a pai ngam pen Pasian ii piak ding thupha lunggulh taktak cih kilang ahi ve. A lampi thei ding. Abraham in pen a lampi na thei ahi ve. I Lai Siangtho bu 66 sungah a om lo ahi a dang Lai Siangtho Galatia bu sungah pen bang na ci hiam cih leh, Abraham pen a neu a pen a pupi uh ahi Noah ii a tapa Shem kiangah tawmvei na om in ah Pasian thu na sin kha ahi ve. Hi na, tua tungtawn ah hih biakpiakna khawng na thei ahi ve. Tua tak ciangah amah hih paikhia muangmuang hi lo maw, Pasian in a sawl loh hanga a kalsuan zia ding, Pasian maipha muh zia ding na tel ahih ciangah a tuntunna ah biakna tauna lam, tua ciang mi gentheite pen na panpih den ngiat maw. Tua hanga khualzin mi thum pen an vak cih pen amah a dinga pen khualzin mi taktak ahi ve. Tua dana a man mi pen it in ah mite na huh na panpih. Tua a kalsuan zia. Tua ciangah aman pen khensatna nei ahi ve. Khensatna a neih ta tungtawn hih dana a kalsuan zo cih khat pen kilang mahmah. Tua ciangah ama ii hauhna te pawl pen koici bang zek ding cih zong pen gel thei. Aw, Pasian a dingah koi pia ding, koici banga kalsuan ding. Tua dana a gelsiamna pen koi ah kimu hiam cih leh, Jacob in ah a u thah ding a lauhna pana a u in a dawn tak ciang maw, amah a pu Laban kiang pana hong ciah ciangah a u Esau in na dawn ahi ve. Lamkal ah tua tak ciangah pen a mai-ah, a maipha ngah nadingah tuu le keel a tuamtuam tua dana a u letsong piak ding a mai na paisak ahi ve. Cih dana tua dana khen theihna maw. Tua ciang Abraham pen a ngana ahi lungsim picing ngiat, mihaute dan khat mah a om maw tua pen. Tua ciangah amah pen tua a neihna ciang khat bek tawh lungkim lo in ah kah tohtoh sawm maw, beh laplap sawm, gukna. Tua ciangah Abraham pen hih dana kalsuan ahihna tungtawn ah tu le a ta khang in ah thupha ngah, Pasian zong lungdam.